masimbagan ang mga epekto kang climate change sa sin mga agyat pangataman o sa mga pangatawan sa kapalibutan. Siyam na establishmento gikan sa 109 binisita kan Interagency Smoke-Free Committee kan Legazpi City Health Office asin lokal na gobyerno konsideradong 100% smoke-free establishment. Aleco nagbatanid sa publiko may kinaraman sa mga nagkapirang persona o grupo na nagpapamidwid na representante kanasabing kooperatiba asin nag-opresir nin baka otorisadong koneksyon ng supply ng kuryente. Duwang OFW sa probinsya ng Albay minidbid bilang Model OFW Family of the Year kan OWA Bicol. Sa lado nasyonal, bagong Pilipinas e-Government PH Super App asin Serbisyo Hub piglansar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Representative Leila de Lima isinulong ang limitasyon sa paggamit ng spy funds. PNP padagos na ipapotob ang maximum tolerance sa ikapat na State of the Nation Address ni Presidente Marcos. Akbayan nagapilar sa palasyo na dagogon ang pangapudan para sa aumento sa sweldo. Sa ibang nasyon, numero kan mga nagadan sa grabing paguran asin baha sa South Korea suminakat sa 4,000 residente inibakwar. Sa lado ng Karawat Sports, international boxing referee Bruce McTavish gadana sa edad na 84 anyos. Yan ang headlines. Ganyan sa detalles po ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Dapat na magkasararo tanganing masimbagan ang mga epekto kan pagbalo kan klima asin mga agyat sa pagataman sa kapalibutan. Sa programang Lakaw Magira sa DCGB, hinanpig taong suwestyon ni Monsignor Crispin Bernarte Jr., ang Vicar General for Administration kan Legazpi Diocese. Sinabi ni Monsignor Crispin na napapanahon ini, lalo na ngunya na taguran. Sigon sa mga ipigladawan kaini ang tamang pagsegregar asin pagtapok ng basura. Dagdag pa niya na dapat magdagsasarig asin may pagkaburunyog para sa pagbago asin ikakarahay kang gabos. Apere kaini, pwede man na maghanap nin matabang para anuman na buot mangyari pwedeng marealisar. Anuman na naihiling niyato na mga dai pagriparo o kulang sa pagriparo kay itong mga nanunungdan, kung sa tuya na apudan an sa indang tensyon sa pagikan sa tuyang pagkasaro pagkaburunyog day yan pwedeng sayumahan day yan ninda aatrasan dahilan ta ini para sa ikakarahikan sa tuyang banwaan ikakarahikan kagabsan. Ang boses ni Monsignor Crispin Bernarte. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nasa siyam na ang pagkukonsiderar na 100% smoke-free establishment halit sa 109 establishmento na binisita kan Interagency Smoke-Free Committee kan Legazpi City Health Office o LCHO asin lokal na gobyerno kan Legazpi. Sigun kay Smoke-Free Enforcement Team Leader Jose Balbin, kanakaging aldaw nin Webes, ani kapitong aldaw nindang pag-inspeksyon poon kan Hunyo. Sigun pa sa impormasyon kay bahan sa in-inspeksyon kan komitiba, anapat na ahensya gobyerno, tulong barangay asin duwang eskwelahan sa syudad. Dagdag pa ni Balbin, padagos man sa giraray ang pagbugtak ninda nin mga billboards na nakakaagan mahigpit na pagbabawal nin pagsigarilyo asin paggamit nin vape sa syudad nin Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Nagpatanid ang Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO sa publiko manungod sa nagkapirang mga persona o grupo na nagpapamidbid bilang representante ng kooperatiba na nag-opresir nin bako otorisadong koneksyon ng kuryente katrukis kan magakanigong kantidad. Sigon sa ipinaluwas na abiso kan ALECO,
Katakod ini kana resibin nindang impormasyon na may mga individual na nagpapamidbid na personahes kang kooperatiba asin pigigibo ang nasabing aktibidad sa maniba-ibang parte kan probinsya ni Albay. Sigon pa sa Aleco, wala ning permiso an sa indang manamiento sa nasabing aktibidad asin malinaw na illegal asin violasyon ini kan Republic Act number 7832 o sa Anti-Pilferage Act of 1994. Dagdag pa kang kooperatiba ang mga nasabing persona posibleng magkausa ng insidente sa kaligtasan kang publiko dahilan kan substandard as na illegal na koneksyon. Apeda pa kini nagkakausa man ang nasabing aktibidad din systems loss sa kooperatiba pati na sa litimong mga member konsumidores kini. Mientras sa pigingin yarman kan Aleco ang publiko na kung may mga bako otorisadong persona ang nag-opresir ning koneksyon sa indang mga lugar tulos ning i-report sa indang mga hotline numbers sa opisyal o kaya sa opisyal na Aleco Facebook page. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ginibo kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol ang Model OFW Family of the Year awarding ceremony kan nakaaging aldaw sa Sarong Hotel sa Legazpi City. Sigun sa impormasyon, tinauwanin pagmidbid bilang Model OFW Family of the Year Award o MOFIA Land-Based Category ang pamilya ni Cirilo Martiliana Llaguno hali sa Busay, Daraga Albay na nakakuanin 91.5% rating, mantang MOFIA Sea-Based Category naman ang pamilya ni Noli Galvan Orante Cantomulin, Ligao City, Albay na may nakuang 92% rating. Sigun sa OWA Bicol, ang pinagmidbid, pinili basado sa criteria na Family Solidarity and Cohesion na may 50%, Education and Career Achievement na may 20%, Community Involvement na may 20%, as in Management of Family Finances na may 10%. Sa sayang mensahe, pinaabot man ni OWA Bicol, OYC Regional Director Genevieve Diaz Agualio ang sayang pagbati sa iba pang mga regional nominees na sina Renato Toplana Chong hali sa Biga Abirac, Catanduanes, Johnny Velasco Dasaria hali sa Monbon Irosin, Sorsogon, Arnel Bragais Bordarais hali sa Ginubat, Tabaco City, Albay, Ramon Bagasala Britanya hali sa Pili, Camarines Sur, asin Alger Martel Manulat hali sa Salvacion, Tabaco City, Albay. Ang Model OFW Family of the Year Award ang sarong aktibidad kan OWA na may kamauotan na mamidbidan pamilya kan mga OFW na naging modelo ning resilience, pagkakasararo asin trayumpo na maging inspirasyon sa iba pang pamilyang OFW sa rehiyon Bicol. Sa iba pa niya itong mga baretang lokal, ipigreitirar kan Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth Bicol ang sa indang Outpatient Emergency Care Benefit o ECB health packages na nagkakantida o nagtataon ng immediate medical assistance sa panahon ng kalamidad. Sa programang Alagang PhilHealth sa DCGB, ipinahayag ni PhilHealth Bicol Public Relations Officer 1 Geraldine Aron nakasabay kan selebrasyon kan National Disaster Resilience Month ngunya na bulan kan Hulyo. Paliwanag niya na ang OCB parte kan government's efforts sa namatao nin mas makaskas as in accessible healthcare sa mga Pilipino sa panahon ng emerhensya o emergency situations na dahiman nag-require din hospital admission. Sinabi ni Naron na ang sendang inisyatibo susugman sa core values ka National Disaster Resilience Month, preparedness, safety, as in resilience. Padagos ang pagtaon ni aksyon kan Albay Electric Cooperative o Aleco sa mga may illegal connection. Sa abiso na ipinaluwas kan Aleco, naglilibot ang sa idang technical team para hilingonan mga linya asin kontador kan kada harong sa mga barangay. Initanganing masiguro na dainin si Isayman na minabayular sa Republic Act 7832 o Anti-Electricity and Electric Transmission Lines or Materials Pilferage of 1994. Ang pangapudan kan kooperatiba sa mga albayano, iyon magtarabangan asin kontrahon ang mga illegal na koneksyon kan kuryente sa palibot. Dugang pa sa abiso, nabisitahon ng sa indang opisina sa W. Vinson Street, Old Albay, Legazpi City, kasabay kan pagsiguro na confidential an anuman na impormasyon na itatao sa indang opisina.
Pinanginota na ko Bicol Party List Representative Saldico on-site visit sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa Daraga Albay kanakagingal daw. Digdi ititindog ang mga makabagong pasilidad siring kan 10-story legacy building as in 10-story Women's and Children's Specialty Care Center. Katakod kini labi-labi man ang pasalamat ni BRHMC Medical Center Chief Dr. Eric Raymond Raburar sa suporta kanako Bicol na padagos na katuwang kan ospital sa pagtao nin modernong serbisyo sa mga nangangaipuan. Gigibuhon kan Department of Information and Communications Technology o DICT Bicol sa pakikipagtabangan sa Provincial Planning and Development Office o PPDO Albay ang libreng online course manungod sa Artificial Intelligence sa Hulyo 23 sagkod 25 sa paagi nin online modality. Sigon sa ipinaluwas na abiso kan PPDO Albay, ang training madurar nin 6 na oras kung saan may flexible na schedule para sa mga umawot magpartisipar. Dagdag pa kan ahensya, ang mga maawot maging partisipantes kan aktibidad ang pwedeng mag-register online sa saindang Facebook page o magbisita sa DTC Province of Albay, 2nd floor Annex Building, Albay, Capital, Legazpi City. Nagpaluwasan abiso ang manamiento kan Mayon Natural Park manungod sa maigpit na pagbabawal sa mga aktibidades sa lugar arog kan pagsakat, pagbisita asin pagtinir sa anuling radar trail kan Mount Mayon Natural Park. Sigon sa manamiento kan parke, may legal na basihan na abiso arog kan Expanded National Integrated Protected Area System o INIPAS Act of 2018, Provincial Ordinance Number 0023-2016, asin ang alert level 1 sa status kang Bulkan Mayon, katakod kang PHIVOLCS Advisory, Mayon Volcano Bulletin kan Marso 5, taon 2024. Ang mga nagbalgar kan nasabing abiso at mahampang sa magakanikong pagbalgar kan environmental laws sa regulasyon. Apena kini hagad ban kan manamiento sa publiko ang sendang kooperasyon para makonserbar asin maportiran ang ecological site para sa presente asin mga masunod pang henerasyon. Nairehistro sa probinsya kan Camarines Norte ang may pinakahalangkaw na presyo kan kopra ulukad na 80.33 pesos, matang mas bate naman ang may pinakahababa sa presyong 70 pesos. Inibase sa ipinaluwas na presyo kan kopra asin whole nut sa Bicol Region kan Philippine Coconut Authority o PCA. Mientras tanto ang presyo kan lukad sa Albay nasa 74 pesos, matang nagkakantidad naman sa 16.20 pesos ang average price kan whole nuts sa rehiyon Bicol. Sa dagdag pang baretang lokal, dead on arrival ang duwang lalaki mantang duwa ang lugadan matapos na mabagsakan nin sarong dakulang kahoy ni Akasya sa kalabaan kan Governor Pentevilla Highway sa barangay New Moriones o Campo Camarines Sur, Kasuhapon. Sigun kay Ocampo Municipal Police Station o MPS Chief Police Major Bernardo Piñero, namidbidan ang mga nairidong biktima na sina Christian, 26 anyos, asin ang sa iyang angkas o kasunod na si Fred, 33 anyos, na parehong residente kan Naga City. Basado sa impormasyon, tulusindang dinara sa Ocampo District Hospital, alagad pigdeklarar nining dead on arrival. Mendas nalugadan man ang sa nasabing insidente, sina Ryan asin ang sa iyang backride na si Leonor na parehong residente kan Ocampo kung sa basado sa impormasyon kan Ocampo MPS, nahulog ang duwang persona sa kanal matapos mawala ng kontrol si Ryan kan sa iyang motorsiklo kang biglang buminagsak ang kahoy. Tulos man na nagresponde ang mga local emergency services kan lugar kung saan sa ngunyang padagos ng pigigibo ang paghiling kan lokal na gobyerno sa iba pang mga kahoy na nasa gilid kan nasabing tinampo tanganing maibitaran ang sunod pang insidente. Mientras na padagos man ang investigasyon kan otoridad manungod sa insidente tanganing maraman ang kausa kan pagbagsak o pagkatumbak ang kahoy kung dahilan ini kan kapabayaan o natural na kadahilanan.
Nasa 1.2 milyones pesos ang kantidad kan pinagtutubudan na shabu na nakumpiskar kan Police Regional Office 5 sa 48 anyos na lalaki sa Camarines Sur. Ang suspect na si alias Rico na arestar sa barangay San Jose, Bulac, Camarines Sur sa paagi kan search warrant na opig serbi kan nakaaging aldaw. Naging trayumpo na operasyon sa pakikipagtabangan sa Provincial Intelligence Unit asin Provincial Police Drug Enforcement Unit kan Camarines Sur. Katuwang Manan Police Provincial Office, Bula Municipal Police Station, Philippine Drug Enforcement Group, Special Operations Unit 5, as in Philippine Drug Enforcement Agency, Camarines Sur Provincial Office. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan mga autoridad ang suspect as inahampang sa kasong Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga tugang primerong partiyan, kastuyang bareta sa alas 7, bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa singkamugtagang kang panahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales
files at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa bareta niya to sa lado nasyonal. Piglansar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang bagong Pilipinas eGov.ph Super App asin ang eGov.ph Hub bilang parte kan advokasya kan gobyerno nagibuo na mas madali, marikas asin accessible ang mga serbisyo ng gobyerno sa publiko. Sa iyang payag dinawan doon kang Presidente ang kamabutan kada inisyatiba na daing pila, daing fixers asin warang korupsyon. Makukuha ang eGov.ph Serbisyo Hub sa makabagong San Juan National Government Center sa San Juan City. Nagsumitir nin propwesto si mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima para limitaran ang mga ahensya asin departamento na igwang Confidential and Intelligence Funds o CIF kaibahan man sa propwestong Confidential and Intelligence Funds Utilization and Accountability Act o House Bill 1845 ang paglimitar kan CIF sa 10% kan kabilugan na tamang budget kan ahensya apera na sana kung iba ini sa nakapalaman sa ley. Pinagunambitan sa explanatory note kan propwesto ang 612.5 million pesos na confidential funds na ginastos ni Vice President Sara Duterte sa irarong kan Office of the Vice President as in Department of Education o DepEd. Sa irarong kan propwesto ang CIF gagamiton para sa operasyon kan ahensya na igwang direktang kinaaraman sa peace and order o intelligence gathering. Nakapalaman pa sa bill na mawawaraan confidentiality status kan confidential funds as in tulos ining idedicast o declassify kapag nagluwas ni Notice of Disallowance ang Commission on Audit o COA. Ang confidential fund iyo ang lump sum appropriations para sa mga civilian government agency na may kinaaraman sa national security as in peace and order, mantangan intelligence funds iyo ang pondo para sa mga military agency na igwang intelligence activities. Kinumpirmar ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Nicolas Torre III na padagos na ipapautobkan sa indang liderato ang maximum tolerance sa ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa maabot na Hulyo 28. Sigun sa hepe, piglalao man na kan sa indang lado ang maniba-ibang mga pahayag asin opinyon gikan sa publiko lalo na sa kada bes na maabot ang SONA kan Presidente. Dahilan kay ni makusog na pigandaan ngunyang kan PNP ang SONA para masiguro na magiging matanos ang bulos kang programa sa aldaw na nasambit. Tinawan doon kan hepe na inguhaw nindang dai gumamit ng puwersa sa aldaw kan SONA sa maski anong sitwasyon asin maging kontraman sa mga posibleng magbalo na gumibo ning karibokan sa mismong aldaw kan SONA ni Presidente Bongbong Marcos. Mientras sa siniguro monitore na mamantiniron pamangiraray ang pagrespeto sa diretsong pantawo sa nasyon asin siniguro na maski pigandaan nindang SONA prioridad man giraray nindang kaligtas kan lambang saro. Nag-apilar ang Akbayan Party List sa Administrasyong Marcos na dangugunan pangapudan kan publiko asin gibuho na prioridad ang pag-itaas kan sweldo. Sigun kay Representative Percy Sendanya, saro sa mga author kan 200 pesos wage hike bill na dapat maging wake-up call sa Malacanang ang resulta kan Pulse Asia Survey na 62% kan mga Pilipino ang bako pabor sa pigigibo kan gobyerno pag-abot sa issue kan pag-itaas kan barakalon asin 40%
48% man ang bako pabor sa pagkapot kan gobyerno sa isyu kan pag-itaas nin sweldo. Sinabi kan kongresista na dai nagustuhan kan mga obrero ang pagpaliyar na maipasar ang sarong legislated wage hike sa nakaaging kongreso asin ang pigtuturo na rason iyon pagkontradigdi kan mga economic managers na Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mientras tanto, nagsumitir si Senador Panfilo Ping Lacson in propestong lay na magdataon in special fund para sa development projects kan local government units o LGUs. Sa Senate Bill 405 ni Lacson, itatagama ang 1% kan value-added tax of VAT collections para sa local development projects na posibleng busol sa ibang LGU para pakarayon asin pakusugon ang pagkolekta ng buwis. Si Rarom Cambil magkakaiguan ng special fund na apodon na Local Government Development Fund o LGDF na itatagama sa mga LGU na magayon ang pagkolekta ng buwis sa sinakatabang sa pagrambong kan sa tuyang ekonomiya. Sigong kay Lacson ang LGDF, eksklusibo sa mga LGU na nakakaabot ninday mababa sa 10% na pagitaas kan sa ilang VAT collection performance na papatunayan kang Bureau of Local Government Finance o BLGF as in Department of Finance o DOF. Ang pondo sa LGDF maghali sa sarong porsyento kan VAT collections na itatalaan kang Bureau of Internal Revenue o BIR as in Bureau of Customs o BOC. Isasabay ang pondo para sa LGDF sa General Appropriations Act o GAA as in diretsong itatao sa mga LGU kan Department of Budget and Management o DBM. Kaibahan sa bill ni Lacson ang mekanismo para sa capacity building tanganing siguruhon na kayang gamitong kan LGU ang LGDF. Mapapakusog kaini ang local governance as in paghatod kan serbisyo publiko mantang papakasugon man ng panimbagan sa mga LGU sigong kay Lacson. Magkakaigwaman in web-based monitoring system para sa mga programang pupunduhan kan LGDF. Magkakaigwaman ng inisyal na 100 million pesos na pondo para sa sistemang ini. Suspendido nguna ang underwater search operations kan Philippine Coast Guard sa Taal Lake kasuhapon. Sigon sa Department of Justice na inikaw sa kan maraot na panahon na namamatean asin malabog na tubig sa danaw kung kaya nadidipisilan ang divers na maghanap sa mga nawawarang parabulang na pigsasabing itinapok digdi. Sigon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na paramihan tras na pupunduhon ang operasyon sagkod na daipa naggagayon ang kamugtakan kan panahon. Mantang kasuhapon nagbisita sa DOJ si Julie Patidongan o alias Totoy na iyon nagbulgar kan mga impormasyon sa pagkawara kan mga parabulang. Sinabi ni Remulla na nasa sobra 30 na suspetsado na may koneksyon sa kaso ang sa indang pigi-imbestigaran ngunyan. Sa ngunyan, pigtutukar pa ang may kinaaraman sa posibilidad na gibuhon na state witness si Patidongan mantang mantiniduman sindang bukas in kasong maghagad ini o na ibugak sa Witness Protection Program o WPP. Sinabi ni Remulla na padagos man ng DOJ sa investigasyon para aramon ang koneksyon kan kaso kan mga nawawarang parabulang sa kampanya kontra ilegal na droga kan nakaaging administrasyon. Sa bareta niyato sa ibang nasyon, suminakat na sa 4 na katawo ang nagadaan sa nagkapadagos na pagbulos kan uran na nagdarama ng grabing pagbaha sa South Korea. Ini matapos na madugangan pa ng duwa na inot ng napabareta na nagadaan mantang sarong man na nawawara. Ang mga biktimang nagadaan sa kalamidad na report gikan sa syudad ni Siosan sa South Chungbyong Province. Ang sarong napabareta na nawara, iyon inanod sa sarong salog sa Gwangju sa surwestern parte. Ribu-ribong residentes man o kabilugan na 5,192 katawo gikan sa 13 syudad asin probinsya na binahaan pigibakwar. Nadadnyaran man sa grabing pag-auran asin bahaan 476 na public properties mantang 276 na pribadong propiedades ang naraot na pinjenti man ang ferry service sa nagkapirang lugar dahilan kan magabat na paguran. Dahilan kini initaas kang gobyerno kan South Korea ang disaster alert sa pinakalangkaw na level bilang serious para masimbagan ang naghihiwas pang danyos dera kan nagkapadagos na magabat na paguran. Ang mga nairistong paguran sa laog kan sarong oras na uminabot sa 114.9 mm o 4.5 inches. Iyo ang pagkakonsiderar na pinakakalangkaw pon kan 1968. Sa
Sa lado kan Karawato Sports, gadanan international boxing referee na si Bruce McTavish sa edad na 84 anyos. Kinumpirmar kan sa iyang kapamilya ang pagkagadan kaini sa Angeles City, Pampanga. Namundag sa Auckland, New Zealand kan October 11, 1940 as sinataawan ng citizenship kan 2018 matapos ang 51 taon sa pag-istar sa Pilipinas. Nagtrabaho siya sa Pampanga bilang office manager sa American Automobile Manufacturer sa Clark bago naging professional referee. Bilang haloy ng residente kan Pampanga, naagom kaini si Carmen Tayag. Naging referee ini sa maabot sa 150 na laban, kaibahan ang laban ni Manny Pacquiao kan dating world champion Oscar Larios kan 2006. Si McTavish iyo ang 3-time referee of the year kan World Boxing Council 2013, 2017 asin 2015. Siya man ang primerong referee sa world title fight kan women's boxing sa pag-ultana ni Siriporn Tawisok asin Ayala Miyano sa Bangkok, Thailand kan 2006. Nakapatente ang bangkay kaini sa Divine Mercy sa Carmenville, Angeles City, mantang ang lubong kaini gigibuhon sa Hulyo 20. Sa kamugtakan po kasi ng panahon, uyaman ang pag-asa des Regional Forecasting Center, Sir Melvin Almuela. Sa ninyo napet sa Hulyo 19, 2025, saldo ning Sabado ning pagkaga, hininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Si Crising ay naman tinidyo niyang sa iyang pusok habang ito po ay naghihiro papalayo sa extreme northern Luzon. Asin kasabagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kan tropical storm na si Crising, tigakarkulong nasa distansyang 125 km, Sulnopan, Norte Sulnopan, kang Calayan, Cagayan, ono sa coordinates na 19.8 degrees north, 120.4 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 85 km per hour, alam niyo sa sentro. Asin pagbugsog ang paros na abot sa 115 km per hour. Naghihiro pa si rin Sulnopan, Norte Sulnopan, trikas na 25 km per hour. Ang bagyong si Crising po ay generally magmumove po ng pa-west-northwest patungo po ng southern China at inaasahan na mag-exit sa Philippine Area of Responsibility kung niya na pagkaaga o kaya puro at siya na pagkahapon. Mantang si Crising ay padagos na pinaforecast na ito po ay makusog at ma-reach na po yung severe tropical storm kung niya na pagkaldaw. Mantang southwest monsoon o habagat naman po ang nakaka-apekto sa may bahagi kan Central and Southern Luzon sa Visayas and Mindanao. Biglis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalingitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat pagdabulgol. Dulot kang southwest monsoon o habagat, ang paros ay moderato, sagkod makusog, nahalis sa Sorsonopan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderato sundo sa maupol. Temperatura tigil umampoon 26 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang saldang ay nagsirang kasabagong alas 5:27 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6:15 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live, alidigdi sa DOS, Ipagasa, Ligas. Thank you very much, Melvin. Mga tugang yan na po ang kabilugan sa tuyang alas 7 mga bareta. Kini pa sing kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Sa pangarang kanakatong niya sa pagsurat ka mga bareta, Jenny Matthew Bajarana, si Nicole Angloriani. Laro technical, Kuya Juna Police, sining man si sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Sa pangarang po kabilog na tropa ka Mega Force Patrol. Hello kay Benji de Pogi, kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Corey Ria Lubit, at si Ofelia Marabilia. That is good all the time. Sabi po ni Benjamin Nile. Omer Alista Lola, good morning everyone, Sir Mar Nicole, Sir Man Edgar Ringo Arboleda. Good morning po sa Gabos from Mauro, Ginubatan, Albay. Sa pangarap po ka mga pagriba niya itong nakantabay sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin man sa nakaantabay sa WGB
106.9 Tabaco City, asin po sa 729 kHz sa Pitan ka mga radyo sa Radyo DCGB. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriano. Sa pangaran po kan mga pag-iriban niya to, asin kang bilog na tropa sa DCGB, ini po si Mardila. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sabangan na po masunod ang Radio Klinika. Recorded po ini, kaya huwag kayong magtitext. Yan ang DCGB. Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga.